Lungdam ei huai. Cidam a kimu kik thei manin ah Pasian min phat a. Tua ciangin ah lungdamna thu ah, Malay pan a nong khakte uh zong zanin na thei uh in maw, sum maw, laibu bawlna maw, zong lungdam sem. Na khempeuh Pasian in thupha za za khat hong piak ciang hong thuk kik ta hen ci zong thungetna helsak tawngtawng ing. Tuni bel Lotdaw kum 4 le kha 10 ka cih kaltang pen a lamdang hi lo. Sikhanuk constitution ah Lotdaw tetan kum 5 hi ding a cih pen NLD government bang thu bang la hiam thei lo. Ko Lotdaw pen kha 2 cian lai in sam nawn lo. Government a khoih pen kha 3 cian lai sam nawn lo, hang la gen lo maw. Tua hang a kum 4 le kha 10 ka cih tangtang pen tua hi. Kum 4 le kha 10 sunga zak sawn cih bang hi lo. Online pan a muh cih bang hi lo. Keimah mah kudai ka phul khak, ka sep khak, ka telte tawm hong gen nuam ing cih tua thu masa in gen nuam ing. Tua ciangin ah hih nainganzi mawk pen a gen ham mahmah khat ah Pasian zia lo tawh piang thei lo ka cih tak ah, zan lam ah ka gen mah bangin ko 90 kum khawng, 89 kum khawng in ah Pu Zen Khup Tuang Nusia, Pu Zam Khan Suante, Vung Za Paute tawh kum 2 sung vilvel Tedim gam, Tonzang gam khe tawh pai ngekngek. Motorcycle ci zong om lo. An guai zong tuntunna man aw kipai hi in ah. Tua lai in pen ko Pyithu Lotdaw, upadi Pyithu Lotdaw kibawl ding ci in ah. Tua bek lawp zia ve. Lotdaw kah khat hong cing ua ngaihsutna nei lo, thungetna hong hel ngei lo kai ve. Ahi hang a hun a cin ciang kilut kha. Tua ciang kong cih tak ah zong a pat cil a kei pen a ngap pha lo ka ci a dam lo in. Member bek a om pen a tawptawpna a phuan cil sungah kei le Pu Thang Lian Pau pen a nungta lai a sem lai suak ung. Hei a nungta veve CEC a kihel hon khat bel gam pua pai in ah, gam dang ah na sem in ah, i hong zom nawn lo. Tua ciang a nih veina kipuah kikna zong Pu Cin Sian Thang tawh, Pu Zam Khan Suan tawh, Pu Zen Khup tawh hong kihel in amau zong Pu Cin Sian Thang le Pu Zam Khan Suan a sih dong a sem. Tua ciang CEC masa a sih dong a a tawp lo Pu Khual Za Nang Sani Tai le Suangzang a Pu Nang Za Khup te pen a sih dong ZNC tawh a si khawm hi. Tua le Pu Do Pau Kawlpi a Kuang Lui 90 kum a maw, tua teng a sih dong ua om suak hi ci gen nuam phapha ing. Cih takin ah Pasian zia lo tawh piang thei lo hi ka cih nopna khat ah, 15 kum kiteel pen Pasian huna tawh kizo. Mun 10 le mun nih lakah mun guk maw hi zawhna maw kizo in 50%, 50 a khai nong kizo cih thei hi. A lamdang mahmah khat ah, hia hun lai in ah NLD in zo ci leng, NLD in zong Thein Sein kumpi in a nang ngap mawk tam maw ci a lunghimawh mahmah uh ei, patau kei. Ahi hangin ah a nih veina Lotdaw pen February kha ni 1 ni 16 kum in ah hong sam in ah, tua zawh a sawt lo in ah ko teng Lotdaw a kah kiciam, manzaih kat khawng bawl, zin, angsuan ding khawng pia, Lotdaw omzia khawng makaih cih dan in ah, kumpi pen March kha, February kha sung mah a suzang phoi ai ve. Tamra ding teel, tua khit ciangin ah a suzang phoi bawl, March kha ciangin taine pine vuanzi teng hong gual cih bang dan in ah, khatvei ciang lamdang ka sak khat ah, kiteel dingin ngah leng Lotdaw kikah ziau ding cih vei si tuat pakai maw. 20 kum leuleu ciang lawmte khat in hong ciam nu ve. No bel mipi nong deih lo ai maw ci. Hi mai, hong lel ngei. A lel ge gu ba ZCD gen se se nei ua ka ci. A yang 20 kum a kiteel, teel cingte pen mipi in deih napi in Pasian phal lo. Lotdaw lut kha lo. Lotdaw galmuh. Mosi dan a Khanan galmun tung lo ci dan hi maw, khuasei ka ci le ve. Kibilbel uh ci lai ven maw. In Pasian zia hi ven. Tua hi na. Ei ut bangin nung a piang khin khol lo ci tua. Kei phulkhakna maw. Tua i thu masa in gen nuam ing. Hlutdaw pen ni 1 kha 2 16 ni a kihong ci ni. Tua Hlutdaw sung pen hong ensak kawikawi in ah ka muh cil a lamdang ka sak mahmah pen Amyotha Hluttaw, Pyithu Hluttaw, Pyidaungsu Hluttaw ci nam thum om ahi ve. Hei ang constitution a om saisa. Tua le Hlutdaw sunga a background ci ni. Ei biakna dan pulpit lam ci ni maw. Pulpit nungah pen tua Kawlte biakna Hindu te zong zang thei a bem vil dama set cia lim. 24 kigual ahi ve. Tua ciang Hlutdaw kipat ding taktak ciang director khat a cih khat in ah tua jai ci pong mawk ven. Molhtum ci pong va khet buk dan khat. Zana kupa tawh phuisamna tawh kibawl khat hong tawi, tua hong tawi ciang kiding lian e. Tua a koih suk ciang kitupan. A tua pen phuisamna tawh ahi ngingei ci mawk ahi ve. I Hlutdaw mawk pen sianggen le dawi tawh kau tawh kilam nai mawk ahi ve, khasiat huai dan. Tua ka kah khit uh a sawt lo. Tun Kawlte bang Hlutdaw lut leh kun dep uh ahi ve. Ken tua ka muak kipan a kun sawm nawn lo. Khat vei Pu Cin Khan Pau kun dia kithawi kun e maw. Pau khawl lam na kun nawn kei uh na mun a ia. Amau biakna tawh kibawl lo mun a mu lo maw. Thei sese kha ngei. Hong cihsan in. Hia khong le thu na ngen ngen le i khong kicim tha de maw palian na nget kei hong ci lai. Wena Hlutdaw pen amau biakna dan a kiphoih si hi cih tua hong gen masa nuam ing. Tua khit ciangin ah hih Hlutdaw kahna banah Hlutdaw kah sungin ah 16 kum in ah IR te sapna tawh ko NLD pan nih, Sian pan, SNLD pan khat, ZCD pan kei, tua ciangin ah Lisu pan khat, nga, tua Washington DC a om Capitol House ah tentan December ni 3 pan ni 9 dong nei uh in ah. Tua la ngetpih kawikawi in ah amau senator te meeting bawlna, Congress te bawlna ci khawng. Ka et ciang tua sungah Kawlte dan a singlamteh lim zong om kei ve aw. Topa Jesu lim zong om se lo hi. A iang senator pawlkhat in ama khan mai-ah a man le Lai Siangtho peuh suang ven maw. India khawng zong Krishna lim khawng om tuak lo hi ve. Mahatma Gandhi lim peuh kisuang ci bang dan in. Ia bel tawm khat phot cil lai a siam ten a Pasian uh na um mahmah mai lo dia cih lo ngal thu dang om kei tua kilamdanna maw. Tua teng pen ko i Hlutdaw paizia maw. Tua ciangin ah teng seng bel a picinna khat ah mipi le naingan zi tuam party teng ap kei thei in te cia lunghimawh pen hoih takin ki-ap. Noset pawi zong kibawl. An bang kine khawm ngeingai. A lui tengin zong nosetna thu gen. Tura suimante khawng in la bang sa kei mai ci bang dan in. Ci bilbel ci ding hi. Tua hi na, thudotna bel tampi tak om e maw dot dau a. A iang tua kong gen nu pen kei kudai ka kihel, kei kudai ka dot, ka zak, ka muhte hi na online pana zak sawn cih bang hi lo hi ci maw taw. Tua tate naute kiang gen behbeh nuam. Tua ciangin Hlutdaw pen ei galzakna bang kei in i lut ciang na lamdang. Bang hiam cih leh Hlutdaw kum 5 sungah magazine kitho ai ve kum 5 ai. Ken article khat at in, Cuno Engmet Hlutdaw cihna. Hlutdaw sung ka tun ciang ko mawhna na bang ken kilamdang hi cih maw. Tua le Pu Cin Sian Thang in zong Cuno Myo Len Daw na set ti za suk pen lung hing thei ngila khan ci article khat at ai ve. Ko ka sa cian teng uh tu no kiangah hong tai lawm zi mun ei a, tua pan a chawng kaisak in tua hong suaksak bilbil a laibu bel ka Kawlgam bup sa cih tai teng a puak in um nge ring in maw. Eyang Naypyidaw sa cih tai bel nungin kicim gawp ci ven tua pan a sia tam thei khang in. Eyang ko bel laibu nei thei khang in. Tua ka dan hi na, Hlutdaw dan bel tua dan a pai. Tua ciang tua 16 kum ka pau zong i ei Kawlgam pan nga, Kazakhstan pan nga mah. Tua ciangin ah Mongolia pan nga, Peru pan nga, Tua teng democracy kipan cil gam teng ci bang khat hong sam. Ina, Tanzong te na campaign ding koih pah len, a senpi bilbil. Lamdang ka sa khat ah, Mongolia le Kazakhstan pen Russia pau a kiho maw kai ven. Ko thei tuak hong ci, tua lamdang sai ci maw. Tua le, ko ka thugen ding uh pen, Nan Khen Tui Min upa, Sawt Tin Ngun ina, a lai hong puai na sim. Tua pen nop ci mahmah hi, kiselna bang nam lo hi ci khong gen kei. Yang kei hun a tun ciang, ko ka Hlutdaw pen, gam khat ina pen kumpi nih tawh kibang hi ka ci suk hi. Hlutdaw pen, mun dang thei khangin, suakta lo. Hlutdaw speaker pan thu nei. Tua ciang question ahi le minute 3 bek kidong thei. Thugen ahi le minute 8. Tua cin le bel kitum maih kikhak. Tua bang nen kicontrol hi ci maw. Tua le party lian khempeuh party tena, Amyotha Hlutdaw, Pyithu Hlutdaw, Pyidaungsu Hlutdaw, amau MP teng a control ding mi nih ta sena. Constitution a dot nop, lai ten nop pen, tua control dingte tungah ten phot. Tua ten Hlutdaw ukkatha tawh, speaker tawh kikum. A phal le, kha khat kha nih khit ciang tua a lai kian. Gen thei, pau thei pan ahi ven. Nidang ina, pawlkhat ina, Hlutdaw tung peuhpeuh le ut bangbang kigen ding ci ina. Practical a ka va lut uh ciang na hi kei maw kei ci maw. Pawlkhat bang ina, ka lai tua nu tua pa kah le hangsan takin gen ngam in, gen ngam thu zong na kisai kei maw kina. Tua pen, Kawlgam Hlutdaw a lamdang dan. India dan, Korea dan khong kinial dingin, phedap khong thu kideng ding ci mah am thei dan ding hi lo hi ven. Ukkatha pan khawl a ci khawl kul, tuat tut tut kul. I ut kei leng kikai het dih lai bawk ai. Tua ina. Ci mai leng ana sinsan mahmah veve Hlutdaw maw. Amah la tua dia bawl ina. Hlutdaw paizia pen thei huai. Tua ciang i cih takin ah, Hlutdaw sungah, no zong channel khong en kik leu cin. Ei, Tainta mualtung miten, NLD amte bangin ah, Tainta vai, hi a ci khan upadi vai a gen khat ci khom lo, a kiphal lo ngiat nei maw ka. A yang ei, minam party a dingte pen, independent a dingten, gen khuan hong pia, hong nial thei lo ci pen. I minam party i din i hamphatna tua pen a kilang. Tua mah bangin ah, hun khat lai-in ah Kawlgam zong, U Nu in ah, naingan daw bata pen Buddha bata hi ding cih ciang, CNO party ukkatha Pu Mang Tung Nung in bang gen hiam cih leh, hih thu ka zak ciang ka dip kawm mahmah hi. Khristian bata zong gamdang mah pan hong lut hi. Hindu zong gamdang pan hong lut hi. Muslim zong gamdang pan hong lut hi. Buddha bata zong India pan hong lut, gamdang pan hong lut biakna vive hi ci. Tua leh ei Muyen bata ci ni ci leh, kei pen nat ku kua ing, nat ku kua dawi biak ding hi ci, hangsan taka gen ngei ve. A yang tua laitaka Khristian ahi veve, Zalelian te Pu Lun Pum te pau ngam lo ve, bang ci leh, a pu U Nu deih hi mawkin gen ngam lo hi. Tua pen minam a party din le din lo kilamdanna maw. Tua ciang ko ka kah sungin zong, Tainta vai ka gen pawlkhat NLD te na gen nuam lo a, kiphal lo na hi kei ci tua. Gen phapha nuam ing in ah, Hlutdaw paizia pen, ei upmawhna bang kei maw kei ci. U le nau, tute taten zong, na telsiam ding. Hih, tuni gate a kilaih zawh masiah tua ci ding hi mai. Tua dan a pai hi. Tua ciangin ah, Hlutdaw pen kei kum 4 le kha 10 kang, ci kong gen tawntung ka dang lo. 20 kum kitel khit ciang, NLD in lai hong hawm in a sui ai. December kha 17 pan 23 kikal, Hlutdaw a kah nawn lo ding teng peuhmah in na van uh lakhia un. Hlutdaw kihong tai ni ci lai hong puak e. Ut lo thu ci bang hi lo. Hamsapi taka kei bang thawng huhna, a man thawng huhna tawh van teng kila kinawn khia. Tua leh Naypyidaw tun ciang NLD a un theng kia hawh. No bang hang Hlutdaw man nai lo pi a, sam nawn lo na hi hiam ka cih leh, hi lo hi. Hih a cian lai sam leng pen, ko NLD pan zong a lui kha nawn lo, a ngah nawn lo pen, Hlutdaw kusale a langsang tamzaw hi ci. Tua teng le cian kha hi le Tainta teng kipawl ding in, Hluttaw sung nawngkai ding ciang ciang kisam nawn lo hi. Ci lel mawk tak hi. Nak thupi lo hi. A lau thong ai ve. Bang hiam cih leh အခြေခံ ဥပဒေ constitution ah Hluttaw ကိုယ်စားလှယ် a kah lai ko om lai သက်တမ်း bei nai lo ten 30% in emergency Hluttaw sam ding cin a nget leh sap loh theih lo hi ve. Zakhai tawh, Ciankhai tawh a kigawm 30% val in ah Hluttaw pen hong bing khak ciang a thu si huai sapsak un ci a ten zong dawng vet lo. Tua hi mawk in a gen om veve. Pawlkhat ke ka cih zel in a zat a phial zong. Tua zong bangbang i gen hang NLD in zong aana teng masa zaw i pian mawk vaw ka ci. Pau le bom kei lo a sam lo cih ngiau mawk bel a khasiat hoih mahmah hi ve. A sura phoihte bang 21 March kha bei pan ding e. Tekpi a bei mang, December kha pek a bei mang. Cih dan in ah i gam sung paizia, Hluttaw paizia zong tua i theih cian ding maw. Pumawh pek kigengen mawk in nei lo. Ko ka phul khak uh, ka tuah khak uh, ka sep khak thu tua, ka muh teng uh tua hong gen phapha nuam hing in ah. Tua ciangin Hluttaw kah sungah thupi penpen ah sep le bawl bel tampi tak om hi. Tuate sung panin ah a khatna in ci ni. 19 kum September ni 20 na Hluttaw panin ah bang gen ka hiam cih leh, Kawlgam ah minam 135 om. Tua sungah Chin Pyine, Chin State ah 53 om a cih pen hong kansak ding, phuahphatsak ding na uh hiam cih mi khun ka dot ciangin ah, tua pen ဒုဝန်ကြီး U Thein Sein hong dawng a, hih pen a sinsin myone pan a sapi yincin a tin te khong tawh kikum dingin ah kihih ding, thih luai sia luai, sensitive luai manin ah kihih lo, kihih nai thei lo hi ci. Kei bel ka dotna, Kawlgam bup population, sorry, Kawlgam bup 135 lakah Chin Pyine 53 om cih mawk pen seh thum suah seh khat ko hi zaw den cih bel kikhial ding hi. Bang hiam cih leh Tedim cih khong khom in, Saizang cih khong, tua ciangin ah Khuano cih khong khom in, minam min hi lo, Guite cih khong pa cihte pen ko minam min hi kha lo. Tua ciang khatvei ciang ko kong dawn lo pen ka lungsim va nuam lo. Pawlkhat den ah Tedim Chin, Falam Chin, Hakha Chin peuh hong ci in ah, no Kawlte zong Naypyidaw Bama, Yangon Bama, Mandalay Bama om tuan lopi. Ko cianga ka tenna khua pen hong lo, ko pen tua nong ci uh ciang kong gen lo hang ka lungsim va nuam lo. Ko le ko pen Tedim Chin kici ngei lo, Falam Chin kici ngei lo. Ko le ko pen gentehna bangin Falam lamten Laizo, Laimi, Khalkha lamten, Tongpai lamten Chu. Ko le ko pen Zomi kici leuleu, tua bangin a kilamdang. Zomi a kici leuleu pen Chin State bupi seh thum suah seh khat bang population a pha hi. Hih teng pen nam khat ka hi ziau. Tapidaw ka seu ciang ka Lai Siangtho, ka labu kizak kibang, ka lasak kibang, ka ngeina uh kibang, minam khat ka hihna uh a kilang hihna. 53 om cih venvan bel hong ngaihsutsak un la hong puahphat un ci-a ka dot hi. Tua pen ဝန်ကြီး pan ah sensitive luai manin a kithei nai lo hi cih tawh tua ဝန်ကြီး U Thein Sein hong dawnna tua hi. Tua ciangin ah, တိုင်းရင်းသားရေး a committee a om ANP Zakhai party pan U Win Seng in zong, U Win Seng Aung in zong ဆွေးနွေး in ah, amah တိုင်းရင်းသားရေး a committee hi in, Hluttaw ရေးရာ committee om tek ci leng tua tavuan nei in ah, Chin Pyine လူဦးရေ population teng nga zong a pha lote lakah Chin nam sungah 53 om a cih pen sisit phat, sisit phat kul ding hi. A takin hihte pawl pen census bawl ma sisit phot ding hi cih pen aman zong behlap in hong gen to. Tua ka phutkhakna pan maw. Tua ciangin ah, bang om lai hiam cih leh, matpongte na zong Zomi cih ding cih ka tenpiah ciangin vuanci ten bang dong hiam cih leh, Zomi cih pen matpongte na koih theih nadingin ah 135 sungah kihel nai lo ahih man tu den kibawl thei nai lo hi. Tua ciang a sinsen kisisit ding a, a hih tawh le kihih ding hi cih hon khat pau lam nen num ven maw. Tua hong phal lo ci pan hi a hiang. A party leuleu, Zomi party tawh parliament a thung gengen sak ci a lamdangpi khat hi. 135 pa lo ci leng maw. Ci dan hi na. Kawlgam vai ka gen an. Tua ciang tu kisai ka gen thei zel khat. Kawlgam ah pen hih census pen 1931 a Mangkang kumpi bawl ahi. Tua lai-a research kibawl lo in, tu lai leh galkap makai hong paipak Siciang uh, captain, major te bawl. Mi a dot kawikawi ziau hi na, research kibawl dong hi lo hi. Lom nang bang minam ci, aw ci a ta di, tua bang a suak hi. Tua pen a kipuak tua hi lo a hiang. Kawlte na gen ciang bang hiam cih leh, Mangkangte na tainta teng tuikhoi bang hi ci gen den ahi. A hiang Mangkangte in tuikhoi ang bawl a 135 pha zawzen. Lo la ding a zaw kum 80 cing ta. Kawlgam a kah kumpi khempeuh ten hih Mangkangte bawl hi. Taintate sung kideidanna mei puah pha ni ci a ngaihsun khat zong om lo, a gen zong om lo. Ngaihsun kha pen zong bawl sawm lo ei, gut lo. Tua pen bang a kilang hiam cih leh, tua 14 kum census khit ciang a dang teng suak in a biakna le minam vai suak lo. Ko zong a ni dot nga len keng in UNDP zum ah kei tawh Pu Cin Sian Thang tawh hon khat pai in a, tua UNO a population tawh kisai numei khat, Southeast Asia tavuan khan ci tawh nu tawh kimu. Ka dot uh a leh, hih census pen UN in a 65 million, Kawl kumpi in 15 million, 15 million si tua tawh kibawl hi. Nih, a lang nih tua ka thukim a kibawl. A hiang ko UN pan pen tua biakna le minam vai pen suahsak ding ready ung. A hiang NLD a suan na khawl phot un a cih mana a kisuaksak thei nai lo hi ing ci. Tua hi na. A hiang mang gen khat uh thang a vai vilvel. Tua bang kul se ding. Tun no Zomi party min tawh parliament ka thu gengen hi ve cin tua kan ciaptehna om nawn ding hiam hong cihsan pen, hong muhsan pen. Pen a it ciang na khat om ve. Ka cihnopna, i sanggam Kawlten bel Mangkangte gen siasia dang, Mangkangte hi hun khat puah sawm lo hi, thei gegu a puah sawm lo. Khat pa bangin Kawlte uh ding khat in deihtakin hih leng 135 zong kah kei, 800 bang phan te ci lai sawnsawn hi. Tua bel pha zo ken cin maw. Ken ei Khamtung bang deihtakin 53 kipuah le 10 kan pha lo de. Ci leng 40 val a kiam pah de maw ci khong danin. Kawl zong nam kua khong pha, Sian zong 30 val pha a kipuah lo manin kisawm lo. Tua ciangin ah 72, 82 census line zong om hi ci. Kei pen 72 kumin ah Zangkong min ah Ceutada myo ne ko pan Sudan zat ko dah i census sei in bawl suak kil. Innkuan lai tong pai mi bang na om, min pa min, matpongten nambat a tuai zo le ve tua dan a bang minam, bang biakna, bang TV nei maw, bang maw cihte om vet lo hi. Tua 14 kum dan a a ti sei om lo. Tua pen in le vanel kan kan lo in tua bek a om hi ci den pau dam in. Tua thu a theiten la la gen khol lo. Tua lai a gen ang a ti sei a kibawl lo hi ci pen a te huai ma pau dam na pi khat. Ken ka ci ciang Kawlgam ah federal vai khong pawlkhat in ah minam 135 pha hihte tawh vaihawm in federal hi ding ci pen baih lo ding hi ci mawk in, federal suah nading a nawngkaipi khat a, paudappi khat a zangzang thapai zop. Tua pen i gam ah khasiat tuan mahmah hi ci maw. Tua gen phapha nuam ing in ah. Tua ciangin ah, i ka gen nop lai khat ah, Dena ma pongten vai ah 18 kum March kha 28 ni a ka ten hi na. May kha ni 2 ni 18 ni na Wunji U Teng Sui nang dawng kik in ah dena ka cih 135 kihel lo i man Zomi kikil thei lo. Ahi hang Bethsaida miuh ne ah sapi yin ci muh tin pianthei khong tawh kikum dingin damdam a kihih thei ding. Tu laitak Wunji thana nasep tam luan kisem man lo. Tua teng pen tainta vai manin ah Kawlpau a thih luai siah luai in ah a kisem thei nai lo hi cih tawh tua hong dawng ven maw, tua hong piak lo na maw. Tua le pen thupi lai khat ah Gulu mual tawh kisai, Gulu mual siman keng bel om ven. Khat sandah pian Gulu mual a min nei bang hun khat om ven. Ahi hang lai hi hin cih len bel kimu kei ven. Gulu mual tawh kisai in ah ka dotna pen February kha 20 kum in ah tua lai-a hong dawng pen Duh Wunji Aung Thu in dawn hi. Kei dotna pen hih Gulu mual pen Kawlgam ah nickel pen hih Gulu mual bek ah cian lai. Tua ahih manin ah federal a tun zawh masiah bang hia resource sharing a cih maw, om nai lo hi manin ah tawhuai lo hi. Bang hiam cih leh hih bangin kito le ko a dihtak khante hamphat neng khat zong om lo hi manin ah tawh hun nai lo hi ci. Mi khun ka dot pen dena Wunji U Aung Thu in hong dawng kik in ah lim lim dawn bilbel. Hih company pen North Mining Company te na research bawl in ah kha 6 kha ni 6 12 kum pan ni 5 kha 6 13 kum dong a et ciangin ah hih lai-ah pen nickel a muhna uh ah nickel pen 48.89 million bang om hi ci. Tuate research bawl a maw. Ahi hang to ding ci ciang, sai thu ding ciang thukimna kipelh ciang kito thei lo. Tua ahih manin ah Dr. Kusle pa gen mah bangin ah tu tadi kito, to nai lo dingin ah khangkikte i gam dingin kithiantha ding hi ci lai hong thuk. Tua pen a lai zong kem ing e. Ka ta upmawh gen cih bang hi lo maw. Tua hong gen pen February kha ni 5 ni 20 kum in ah Duh Wunji Aung Thu i letmat thuna tua lai hong puak in ah tua a hoihna khat ah Gulu mual bang sandah bang kipia kei. I pi hang a Wunji thana in tua hi cih dawnna lai khat zong om lo hi. A mu lo kai kei le. Tua Gulu mual lian tuangte pawl mai vua diangdiang. Lai na hiam nei kem bel thei keng in. Tua kei dotna pen hong dawng ngiat a lai hong piak cin kem lai ing in ah i zuau cih bang hi lo, upmawh kigen cih bang hi lo cih zong tua hong gen phapha nuam lai ing in ah. Tua ciangin ah a gambup vai leuleu in ah Tedim myone pen osu 55 bek pai. Kua pen 130 bang pha. Falam pen 100 zong a pha lo pen osu ei sang tam zaw hi. Tua le Tedim Tonzang gam ah khua nih khua thum kigawm osu khat ang koih hi. Yang Tedim kim ah Tuilang le Lauzu bang osu khat, Lamzang le Gawng bang osu khat bek ahi ve. A lu, a population le a inn mahmah zong a za ka nan vive ve. Khen huai lo ta. Tonzang gam zong tua dan mah. Khua khat bang khua thum kigawm osu khat in mawkin nawngkai. Tua hi osu nih le thum kigawm pen a osu a tavuan khan hausa ten thu a neih ciang a osu khua a dangte pen theisak khol lo, ngah nam le hawm khol lo cih pen mawkin khen huai lo ei cih lai ka ten pen i Pi Thawng Su a suya panin ah Duh Wunji U Tin Min hong dawng kik in ah hih lai thu kisai in ah Chin Pi ne a suya Wunji Cho in ah Tedim Tonzang gam ah ciaptehna om nai lo khua tampi tak om ahih manin ah kithukim thei nai lo hi. Hong sihsit lai nung cin lai hong thuk hi cin. Tua lai hong kem ing e. Wunji U, i pi ne Wunji Cho U Lian Luai piak maw. Ka cih nopna a taktak a pen ngian murampi khat ahi ciang den le. Ei pen Tedim bang ci leh inn tam lai, hua tekah inn za nuai om lo. A mi zong tam. Falam pen myone khat bek hi na, myo bel li om ven maw. A mi na tawm, osu na tawm. Ina ei a khang mawk leh cih pen a lungsim khat bang zong phal lohna khat om tentan ai tam. Hamsa luai kei ve. Tua ciang ciaptehna khuamna lo cih mawkmawk pen ai thei lo e. Nang Tuilang khong, Lamzang cih khong, Gawng cih khong, Mangkang kumpi hun lai pek a om khua ina ciaptehna om lo cih peuhmah, mi dai om lo ding cih peuhmah om thei lo e. Te khong uphuai lo e. Pau la phina tua hong thauhkhan nop loh man hi lel hi cih tua Wunji pang genna tungtawnin maw. Wunji, du Wunji U Tin Myint ding dawnna tua dan kimu thei a, a gen ham mahmah tua khat om. Tua ciangin ah hih tawh kisai in ah gen pahpah lai ning. Salam in Ku Hen Liam khan dong zaw. Zomi cin koi lai huam hiam cih tawh kisai in ah party policy bel hel khang in ah, eng Zomi Charter sungah om in ci. Khatvei Sia Do Suan Mung nuntak lai sawt pek e, khazai vai kikum in ah hong pia pak lo ciang man hong hoih sa lo. Hi thei leh Tedim Tonzang bel tuam om vilvel leng vai siang in teh hong a zai den kei nuam kei a ci zong a ina ciang khat om mai. Zong siang e leh i pau i ham zong kibang lopi. Kiho leng Kawl pau den kei ci zong. Kawlte bang no na pau om lo mawng cin hi lo, ko ka pau kithei lo, Kawl pau kizak bang kici mai kei hi na. A veve ciang bel gam khat i om zong bang phamawh diam a ci huai khat ahi. Singapore sanggul tu sam di vek maw huai ci dan hi na. Hih tawh kisai pen ei pyine sungah myone khuai kilin hahna na se lo, nuam vet lo, na kisem thei lo, ngah ding zah zong kingah lo cih te khong tampi tak kimu ahih manin ah kei lungsim ah tuam om vet zong hi lo leh hoih ding. A yang tu ta din piang ken cin, i tu sawn sawn khong ciang hong pian theih leh piang in cin maw, thu zong nang nget leh. Khat vei ka gen dan, Lai Siangtho in Israel gam piang ding a cih kum 700 val ciang, 48 kum ciang Israel gam a cih piang pan hi guai. Zing le tha piang ding ngaihsut ua le gim ni uh ci, tawl la ding uh ci, na van gik la ding. Ngaihsut sun a kihai lawh dih lai ve. Thu ngen del dingin Pasian in tu khang ta khang ah piang hen ci le piangsak thei ding ci. Tua vai tu sai tua hong gen veve lai hi na. Tua khit ciangin ah hih dotna sungah ka dot lo, Hlutdaw hon cil ciangin ah kei tawh, Pi Ci Ngai Mang tawh, Pu Kham Khan Thang tawh, Chauh Lo i Wunji U Wun Khai kia pai. Nakzang lei sem in ah tua vai va gen. Tua le Wunji pan bang gen hiam cih leh, kal khat sungin ah hih lei pen mawta tawh bang hei a, phongdan kaihna hong bawlsak nung ci. Hong bawlsak takpi e. Ei zong bang hi mawk hiam? Tua lai-in gun kikan ciang mi khat cycle khat pen 3000 kila ci ve. A pai lam a la la ciah la kuan la. Khuami khat in pen ciah la kuan 6000 bei mawk in baih a sa lo e. A tua pen a Nakzang khuate man zong amau sum ngah nang na ci mawk hiam? A setna susia lailai hi. Tua ciangin Chauh Lo i Wun Than ten puah pak kik ci ni. Tua ni-in ah Wun Khan bang gen hiam cih leh, lei pen sawt loin bawl pah ding. Tua ciangin ah ei tam sungin, ei tettan sungin maw, Taingen pan Tedim, Tonzang Cikha dong pen kat te ai zong concrete pen hong tungsak ding, musak ding hing ciang ciam e. Tua ciang amah pen mil na nei khat nei mawk in iPad khat nei na. Tua Thangmual kim bang lak e. Tua men kicim maw, men kicim lai ding. Hih phei pen a lei nip luai na, kat te a piang thei lo ding. Concrete hi kul ding hi ci. Tua le galpi nihna lai-a, hia Mualdawn a pai lampi maw, hi lampelh hi zong puah phat ding hi ci hong sin piak kei le. Tua hi na khat vei ciang ua khat ten ama vai-a, ama luluang kia tua i sak khak le a va kigen ngiat hi na. Taingen pan Tedim, Tonzang, Cikha dong a tung hi na. Ua khat ten a lampi tung tawntawn napi in tel lo hiam, na kan lo hiam, na sut piak neihsak khol lo e. Hih a tamzaw pen tua kat te a le concrete lampi pen pyine budget kingen hi lo ai ve. Picing ngai mang bel duh un zi teng, DC teng tawh kitheihna va zinpih kawp in ah, amau i Pi Thong Su Union budget pan hong piak ahi ve. Pi ne pan in hong pek ngei lo ding, hong khaktan ding. Tua in ah, tua pen picing ngai mang hanciamna ci ni. Tua ciangin ah 18 kum ahi cing, pi ne ah tender kisak ding ciang hong kan, hong lih la hong cin, kei tawh picing ngai mang tawh Pu Kham Khan Nang tawh va pai ung. A yang thu ngai le lung e. Tua lai ah pi ne wan zia khat pa gen dan ah, kan ta le te kidawm un aw. Sum in gu nei, nek siat lo le thuak ding, na tu na tan thuak ding ci ngei ngei di lai. A yang la ut teng uh pia pia zel ven maw. Tua lai ah nitak khat Chin State a Saulo i lam a lian penpen si pa le ama nuai a Pu Tonzang Innpite tapa Lah Min Chan a nung nekpih ve. Tua le kam nuam kei. Tua le si pan U Sale hi bang hi sek ding ka hiam, na khua ua ding ci e. Pawlkhat pen pi ne budget zong kul lo, Pi Thong Su zong kul lo, kei khut sung pan sum le cian tawh kisem thei om hing ci e. Tua le kei ngaihsun pak thei lo e. Picing ngai mang in AC cin ci. AC bang in a kei nung thei lo e. Nylon kat te a ci. Si pa kiangah AC nylon kat te a te dim miu po, lat kuat li de jung ka ci le. Aw le ci, tua le Haimual khuasung tai ni kat te a ka ci. A ngah khin na tua do. Na AD pau phone set pau kingah tai hong ci vial nung in. A yang nylon kat te a ngi ciang pawlkhat in kei hi a ci ngei ngai bel om ngel ven. Ko ka kimu lai ua bel man la kizai kei ve, aw la khum kei ve ong in. Si bang min bel kideih veve ei ua. Pen lamdang ka sak maw, tua a thu khat pai a. Tua ciangin ah, pen a ka ci. Hon khat pen Pi Thong Su budget pen a direct a a kingen a kingah tam ahi ve. Pi ne pan tam lo khol lo hi ci i thei ding maw. Tua ciang khat ve ka gen mah bangin ah, mipi pen khantoh nading ki-ut mahmah i paina khempeuh tua lai-in ah lampi, tui, sang, zato ci khong kingen ngen a ve, kiten pia zong hi mai. Tua tawh kisai in ah Pu Pau Lun Min Thang in zong cidamna le sang len ahih manin ah ama hanciamna, thusiamna tawh a kilangtang in ah pi ne khat a khat bek kingah, Japan te siman keng, Aung San Suu Kyi lunggulh san pia sang a ci. Tedim ah ko ne lai tua hawlpi bang kiphiat in tua le than i kilam, na taka kilam ahi. Zong Pasian deihsak hiam, ama mu ah a lam nading a huang pen eka tua a pha ding, a sang huang maw. Ciangciang Falam in deih a huang in cin lo, Khalkha in deih cin lo, Mindat in deih cin lo, ei Tedim in cin bilbel i cianga tua a kingah Pau Lun hanciamna. Tua le Pau Lun ama khut sungah sepkhiat bang, Lawibual ah mulung lilung a ka sa in kilam ahi ve. Tua ciangin bawlung tualpi ah, Kamhau tualpi ah, Koici Sian khong puahsak kibawl. Tua ciangin ah Kahcil phatin zong i miuh ne zu in ah sang pen a sian khangsak in ah Pau Lun in ah Okthah pa khua Zampi le Zammung khua middle school ding in ah hong hisak ma pa ci khong tampi tak om e. Tua ciangin ah lampi bel gen khul lo, tun a tawntawn ten thei kei uh em, thei khang e. I mang hanciamna tawh a kitawntawn kei ci mai ni. Tua le Cikhate bang tua di ve uh. Cikha mulung leilung hawl kilamsak, tualpi kibawlsak, Toto kilamsak, Mangbuk kilamsak ci khong tampi tak om e. Yang lamdang ka sak mahmah thugen kisum in ah 16, 15 kum kitel ciang pha dawm lai. 16 kitel ciang siang ngen leng gen ngen zong kul lopi a tawntawn tengteng hi pen ZCD party te sep hi cia gen zong kul lo a me pe leu kilawm ahi ve. Pe lo maw kilamdang. Cikha bang a kizo pha lo pia lai ve, kinak sepsak. Leitungah Cikha khua pian zawh tua bang a sem khat zong om nai lo hi. Tedim gam zong ei tua bang a yang pawlkhat ten party lungsim nei mawk in, hih pen NLD sum hi ci teitei maw. Leitungah budget tawh kisai pen kumpi a sem pen liat ai ve. Amau inn sung sawk cih bang hi lo, amau company cih bang hi lo. A tua sawk nuam a party teng aana kituhtuh ahi lam pen a tel huai ve. Tua le huai tu tak galkapte sepsep e, galkapte sum maw hi tuan lo. I tax piak teng i bang teng kigawmgawm ai ve. Gentehna bang a beisa hun in ah Kawlgam ah Neset kongtuai bang haimual bang a thumna ci ve. A khatna pen Muse Namkham, a nihna Myawaddy, a thumna haimual bang ai ve. Haimual pen kum khatin dollar tan 40 val bang a lut hi ci ve, Neset kongtuai a maw. Amau suahsak hi a thumna bang ah. A tua hen lo i sum ngah teng pen tun i gam vanleng leng hong tawn gamdang vanleng ten tax a pia ngekngek ai ve. I tai tua zah sung a nawk le tua zah cia company te pia ai ve. Ci teng kigawmgawm pen a kah peuh kumpi le thina. Tuate sum cih bang zong tuan lo. Tua pen kam tung nung man maw, a deih man maw, bang maw thei lo. Tua ciangin ah Paulun khua sungah kisem ahi na, pi gai le naungekte huhna bang NLD te sum hi a ci teitei bang. Nak hih loh lua kisa World Bank pan hong kivaihawm. Ko ni kum ka cin ah Chiang Mai ah tua tavuan khan nu Chin Pi ne ah a pasal dong zampite thawn ngam hi na. Amah pen Italy te. Tua nu vaihawm ahi ve. Amah hi galkap ten teng vat kei le Kawl mong bup a len ding a koih hi. A pe nu nangawn tawh va kimu zel. Tua pen ko piak hi a ci teitei bang. Amah a yang a zek sak thei pen U Pau Lun Min Thang ai ciam man tua hong hawm khiat ci pen a tel huai mahmah hi ve. Khatvei ciang mipilpi kihai bawl mawk in tua zong a gen om mahmah hi gam ah khasiat huai mahmah. Tua le gen, tua min gen leng 15 kum kitel bel zong kilawp lele policy tung zong kilawp. 20 taktak ciang pen a gen nopna khat ah khatvei ka gen Mizo gam Manipur dat in ah company tender ngah nuam ten hih sum long ngah theih nading a tuat ciang hih MP pa panpih mawk le hang aman hong ngah leng pia ding cih lametna tawh dangka tawh na kisel. ZCD party bang sum zang khol kei ung. Amau tan ma chet teng za zo kicin zo lo. Ei ang party pawlkhat in a teng tul tul zang tu dong leiba kisiksik kei om ci ve. Ei ang la citakin ah Hlutdaw gal mu bekin kikah kha lo mawk ai ciang a, a sum pia table a kal a sum gige sawk ve maw. Tua dan hi na i policy zong om nawn lo. Sum tung kiding mawk in ah i gam pen a khasiat huai mahmah. Ka gen thei zel e. Hih kitel pen sum tung i din le a nungah thau in zui thei hi aw ka cih cih pen tun thau in hong zui takpi mah bel maw. Tua dan in ah i gam paizia Hlutdaw sungah kei muh khak kei phuh khak teng maw. Tua pen u le nau mipi ten tua na theih ding uh tua gen phapha nam in. Tua ciangin Tainta party tawh pen a phattuamna gen phapha lai ding. Tua minam Say from those, y'all are really nothing. He's not. Hello. Minam 53 vai question ka dot ciang NLD pana Zung Lei Thang in kei zong ka gen sawm le kong pe ciah ci a man hoih a sa luai. Bem ci le ko Falam bang khen ngi ngei za ngiat sing thang ci nam 10 bang pha hong ci man lo hi ci kong gen mai. An a party den a phal lo na gige kong mai. Tua dan in ah minam party din pen phattuamna mi ci le maw. Tua le 20 kum February kha 19 ni hi cing NLD pan U Aung Cin Yun in ah 2008 puah ding vai ong thusung. Tua pen kithaukhan ngeingai na, thaukhan teng letmat thu in a 150 val hi aw. Kei le picing ngai mang letmat thu in a tua i pa constitution puah ding vai kikum, kikum ding ci thukim. Tua ciangin ah tua vai in ah committee phuan ding a cih ciangin ah NLD pan 10 amah a kah percent a lak hi. Galkapte pen giat, Ciankhai pan nih, SNLD pan, Shan pan nih, Zakhai pan nih, tua lo ei Mon, Kachin, Lisu, Wa, Kokang cih te pawl khat dah kikai ve. Tua sungah 45 sungah kei na kihel kha ing. Tua lai-in pen a buaihuai mahmah khat ah ka kihuh ciang tua no America tung ta ve, Wang Cin in tua article 436 sungah teng pua ding ang te na veng sui ni. Ken a tawng ciang ke Wang Cin in no, hih nong ten mawk pen galkap le nga mawk, tatti nei mawk cih tawh kibang sa lel ing. Nung thei dih veu cin. 75 plus 1% cih nungsang ai thei lo dia kibawl pen hih ding cih teitei mawk pen galkapte a singkhawh a chenan cu kibang sa lel ing ka cih le. Ken zong tel lo, tungsiahte kong sawl banga gen ing hong ci pong mawk pen ci bang dan a a kiom bilbel. Tua le a dang teng bel thau kha ni na. Ken ka kam kupna khat ah tua Thun Thun in gen teng, Aung Cin Nut gen teng thukim na yang tua sungah a pa lo Constitution 261 sunga om vai pen March kha ni 5 ni 20 kum a ken ya pi thong su lo do sui nui kai ve. Tua lamdan dan Tedim pana bawlung poi om ina ni thum ni a paisuk, Naypyidaw tungsuak, ni li ni lawmte thugen ngai, ni nga ni pen kei gen ni ding seisai. Zong lai zong sim man nawn keng e. Thu ngen lelin Topa nang deih bangbang hi. Hong gen khialsak keu cu ap ziau lele tam ngai. Eng lawmte gen teng bel phung pan ngai kik. Tua munah 261 a cih pen bang hiam cih leh 2008 sungah တိုင်းနဲ့ပြည်နယ်ဝန်ကြီးချုပ် ဝန်ကြီး ding pen သမ္မတ thu thu ahi ding na kibawl ahi ve. A yang bilbel lamdan na khat ah hih 12 kum by-election a kah သမ္မတ Win Myint in khatvei tua pawh ding lutdaw gen ngei a yang cian khai le galkap tung kan kuat a om het lo. A tun galkap le cian khai ding a supiu leuleu NLD in kan kuat ci mawk in. I lutdaw zong pen sialkhau kisut kibang den kei mawk in. Tua lutdaw zong ka gen hi. Ei lutdaw pen NLD le galkap tam pen no minam kibang, biakna kibang, kiho ve ua ka cih suk kia pen. Tua bang dan a kipai. Tua sung panin ah ka genna hih 261 pen federal pian nadingah basic khat hi. Hih tawh kisai in ah India te bang quasi federal, federal sit lo hi a ciang India ta ciang lang hi. Bang hiam cih leh state tengah MLA cin, ပြည်နယ် MP tengin ah ဝန်ကြီးချုပ် tel, tua ciangin ah tua pan ဝန်ကြီး khan a tel cing lote zong ဝန်ကြီး om thei lo. Hoih kan na lai ah MP tengin ဝန်ကြီးချုပ် a thukim kei leh a zung ci masi muang nawn keng cin vok khia leh a tamzaw in a zawh leh ဝန်ကြီးချုပ် pen piuh thei, lutdaw khawl thei. A yang khawk sung kitel ding ci om in. Tuni a mawk pen tua om lo ciangah ဝန်ကြီးချုပ် pan a lawm ဝန်ကြီး teng awlmawh lo. Lutdaw ကိုယ်စားလှယ် ပြည်နယ် MP teng awlmawh vet lo. A control ding, check and balance bawl ding om lo. Ci khong gen veng in maw. Tua ciang 261 pen a puah lo thei lo a. ပင်လုံစာချုပ် နံပါတ် 5 na tawh kituak ကိုယ့်ကြမ္မာ ကိုယ်ဖန်တီးခွင့် self determination a cih cih. ပြည်နယ် ten amau i ဝန်ကြီး ding, amau i ဝန်ကြီးချုပ် ding pen ပြည်နယ် MP ten tel huai lua hi, ei le ei tel huai lua hi. Tun India gamah BJP bang government hiang BJP ngah lohna ပြည်နယ် tampi tak om. ပြည်နယ် BJP ဝန်ကြီးချုပ် sep lohna tampi tak om. Bangmah ci tuan lo. Ahi hang central government control veve ci khong dan om hi ci. Sin pia vengin tua pen topna thu sawl lo, a me a khen cianga mipin ပြည်ထောင်စုလွှတ်တော် ci leng NLD tam mawk a kidel dip te pe lo lo. Kei a supa le galkap le cian khaite su bel kilet khan zo lo so ve maw. Tua kipuah zo lo. Tua pen a sin khamhuai khe mahmah hi ve. Tua nga zong Hih tawh kisai a Bogyoke Aung San le Edwin zong London ah 47 kum January kha 27 ni a Attlee Aung San agreement bawlna Attlee in ah tua tak Kawlgam ki-ukna nam ni Zanglei, Burma proper le frontier area. Aung San in ah Union of, sorry, Burma ci bup dei. Attlee in Burma bup pha thei lo ding. Hih frontier Taintate thukimna om lo a ci ciang Aung San zong na le veve. Soba U Zi tua ka in KNU makaipa. Amah zong om vele a ci le. Hia pa ding in ah kei pen Tainta tang hi lo. Governor in va zui in ciang zui bek hi. Kei pen frontier area te tangmi keng cian nial. Tua ciangin ah Attlee le Aung San in thukimna bawl in ah Aung San in ah independent ngah ciang frontier area teng pen amau ngeina, amau dan, amau ut bangin ah sep theihna thu ka pia ding uh hi ci tua thukimna bawl. Tua khit ciang Aung San pen London pan ciah vingveng in ah pen lungah Tainta teng in ah a kikupna hih Kawlte diangdiang le lot a zingah le ei bang ci ding ci siante mah pil in amau makaihna tawh meeting tua lai in tel vingveng ahi. Khat veng gen khin vengin tangthu zong a kideih kai dan ko neu lai khong a Bogyoke Aung San makai in pen lung sa chu a piang sasa mah na na khih lo zaw na. Aman Taintate kikupna hong delh dan ahi. Nidangin hong nusia in Pu Khual Za Nang in ah Senator in Zangkong zong zan tam nawn lo hong delh suak ci liang in a nin tua leng bel ni tam ni 10 zong pha zo lo phial ahi ve. Pen lung tun maw London pan hong delh kekai bel hi tuak ahi ve. A yang tua lai in ah a nawngkaina khat ah a siante sung mahmah zong a ukpi ngeina deih lo ten pen manlang theithei Kawl mah tawh kituai dingin gam khat in om leng cih sandan nei. Tua le sian le Kachin makaite in pau khauh pen Aung San pen nuak tai sawm. Tua lai ah siante tun si khin ven U Sui Yong te pawl U Kau ten kho vai ve. Amah pen he hua pai ding tua pan vanleng ka cia a ci khin. Tua U Sui Yong hong gen thei khat pen lung sa cuk tuk kisai ka tau na mi Aung San a ciah ding va kho kei lelleu. Kawlgam tangthu Taintate vai tamiu taphong piang ding a ci dong in a ciang khat va kho mawk in hong tam kik in tua pan a pen lung sa cuk piang ai ve. Cite pawl hi na. Yang Pasian gelna khat zong sok ven cin maw. Tua dan na kei phul khak tek maw. Tua ciang leuleu maw om lai hiam cih leh hih khantohna vai tawh kisai den gen khin leh 20 kum kitel bang ciang pen i sak gegu ten meng pe lo zian i bo kha sia lo dan. Tua lakah Tungzang bel thupi sang hi. Sang a building ting pen teng 5000 kim em khat chin sile a sang pen bat cade ven sang puan kipia. Bang bai zong ko zat si ding pe ding. NLD a pen om bel inn nga om cite bai khat in. Hong pe kia pi. Tua lo hi sak hong piak huai de kilawm mahmah. Cikha khong, Haicin khong, Tedim bang Muallum ci khong, Tuithang khong e. Piak huai khia mahmah. Pe lo mawk ci ciang. Khatvei ciang mipi mahmah zong i dinmun bang hi mawk hiam? Ko a sem a bawl teng makai zo lo ko hiam ci zong maw tua a nang ngaihsut huai mahmah tampi. Ei ang dena ka ci. 20 kum ciang pen tenda nei ngan zing lut mawk in tua nga a tawpna i gamsia. Tua ciang kitelna zong bel man lo hi cih bel kigen ngeingai le. Ei ang kei phulkhak practical a maw. Tua pen bang mukha ka hiam cih leh Sukul lam May zong 4na kitel nin bang Sia Thangpi in va mukhia hi ve. Numei khat in ah me khia ding pai. Tua a me zong kongkhak cingnu pen sang siam ahi ve. A lai cianga siamah nu a lawmnu Kawlpi a piang khat nu min tawh me khia ding kipai khat om ahi ve. Hi ka lawmnu i mo lo maw, nang koi pan a ngah a cih leh, ya, me zong ten hong pia ci hi ve. Tua pan a thu sit toto. A tua nu zong zu ta leuleu. Kei ko kikeng ka veng nun zong Atlanta America tungsa ta ding khia ci mawk amau le mang kikhia. Tua ciang a thu pian ciang a kei le Thangpin va delh. Tua ciang palik ka tai. Union Commission hong tai lai bawlpa. Kei hong tet ti le ma thu nge. Thangpin zong sia Thangpin lai kem lai ci maw. A tua pen a inn va pai kai va delh ciang tua me khia tegel bang. A min le mat pungte innkuan lai ka sik ua le tua amau khiatna me pia tunga min bel hi uh ti cia. A hiang a kum uh 18 cing lo e. UEC te ciaptehna me kum cing lo ten me khiat le thung khum thei ci om ei ve. A hiang ka laite nu pen bangmah u kei a kei ci lo. Union Commission ten Khazai ten ding, Khazai pan nia Bahua ten ding ci dil dul mawkin a tawpna galkap bu pan galkap ten buluah tawh bang tawh a thu a kitel zo nawn lo a lai bel kem ung e. Tua pen me kigu maw gu lo ci bel gen zo khul lo theisa. Tua le kei experience lai khat ah me khia peuhmah pen i mileng lai tu a kinuai ve. Tua pen phawk pak lo ve. Tua le ka phawk cia delh in a Khuado, Sokol lam Kam Hau Hall ah me zong a lut. Tua le me zong te mute ke gen. Me khia ding peuhmah pen a khut mileng uh laksak un. A khiasa tena hong kithei pah ding hong kikom le ka cih le pen a kigualsa un khat pen kisung sian pai khia lian e. Khut me lang mawk le khia khia ni ci kilang ven maw. Tua dan khong a na om mawk hi veve a. Tua le kei phul khak den let tua tun nusak in ven Pu Thong Za Lal. A tate numei nih na pasal khat US tung ai ven. A min zong a tangin me khia khia ke tate khia min tang khia ning ci. A min zong va kan. A va kan le me zong ten kilak hin khia hi nei ci lai lai. Le ei pua mana nge ci. Ci na me bel siangtho lo a ci bel a hi na siang khat hong sa. Ei muh na siang maw. Tua ciang na dena Sokol lam a nu ni te bang amau innkuan nga pa ci leng mi khat ciang 10,000 tang pia ci. Ci leng nga ci leng 50,000 maw. Pu Zen Khup in en la pia zo lo a nga sa seh beng na lei le mai ta lo bia ci ta. Tua dan a om. Tua ban bang om lai em ci leng kitel khit ciang thu khat piang leuleu. Tua kitel cing ngah ten ngah le ngah kei leng Khazai Commission ah sum sei na kipuak ai ve. A thulu ah nang ip sung pan maw, company pan maw, kihu maw ci thulu mai ve. Tua pen ei sum ahi le ei sum ci ding. Company pan hong kipiak le pia ci ding. Hong um le huh a ding ai ve. Tua pen sum sei. Teng 100 val sak lo ding ci ve. Kitente. Bang om hiam ci le Thantlang pana company hon khat in ko kitel lai a Thantlang NLD zon dingin tangka teng 80 ci phial a pia ung, tender kong pia ung ci di khat lai suaksak di lai zang ai. Pau Lun Khen a mei thu mai lai. A taktakin UEC te thu dan in ci le. Ya Khalkha Falam a UEC a sumzatna sei in a tua company te piak a suahsak kei le tua Thantlang MP khempeuh a lulu a piat pe ding ai ve. Noi piat pe se lo. Henry Van Thio heh mahmah ci ven. Tua ciang Thantlang a NLD makaipa zong phiuh pah lian ve. Ci bang dan in a. A man tak man a kisem zo lo hi ci a kilang. Ei, kul khakna maw. Tua lo bel gen zong kul kei tam peuhmah. Tua hi tua hi ci mawhsak kul kei. Tena ci takin a tawpna bang bai gengen hang kammal kithuap khin. Pasian a phal kei piang thei lo ngiat hi. Ko Hlutdaw kah ding a lawp khol lo, a um khol lo pen kikah kha bilbel kum li val. A lawp lo mahmah thu gen ding cia a kisam nai lo. Tonzang khong a bang a si pen khong va sit khol zen te pen om kei. A taka Hlutdaw kusile khat pen Hlutdaw kah dingin kiciam ding, tua khit ciang man kitai ding, khat piangtho ding, angsuan pia ding, tua ciang Hlutdaw kusile ci thei nai. Amau zong kisam nai lo, Kawlpa ciancing nai lo pia, tua nang a bang nih bing zum teng va sin mawkmawk ci bang a om dan in mawk in. Tua i lawp dan uh khun eu kei veve maw. Tua teng kah takpi le bel na lian ping sem in mawk in tung kah thei mawk in maw. Ka cih tak zel a, Pasian phal kei lei thei lo. 20 kum bang ZCD in kilel dip det te dim ka. A lel ZCD bang gen se teitei lai bang ci maw. A yang a Zote zong lungdam huai. A yang Pasian phal lo mawkin Hlutdaw tung kiciam man lo, kat pia tho lo, ta zei dong, ta zin om suan ngah lo. Kah kha lo. Ka gen thei zel a Mosi dan bil bel ve. Kanaan gan gal mun lut lo ci ta pawl dan. Dan am thei lua. Pasian zia. Tu nung bang bang i gen gen a. Pasian phalna om kei piang tuan lo ding. Ci pen i gen ding lom den nang kamsang aw ci. Jesu liansak ni ka ci zen nang UPC mong ci bang kei. Tua bang hi lo. Tun ei mualtung mite kituahna PRCF zong khatvei thu gen ina i maitang kim. A ban ban gen bang ci mu ne ua ci ken lo tam gen lo. Kum 4 sungah a kigen khenpeuh a tung khat zong om kei. Naingan yi tamai zongin, naingan yi lila tua zongin, upadi pinya sian khat zong tung lo. Tua leh bangci ding cia, ka biak Jesu in thei inteh ka ci leh nui ngengai ven. Topa Jesu zia lo a piang thei lo. Ci pen kei tua ka din ka upna hi ven. Tua ciangin ah, tua Hlutdaw sung veve ah, 45 committee puan ci leng maw. Zakhaite le Kawlte khat independent a kigawm. Tua thum pen ah hih constitution puah ding kum keng te tawp in 42 kiphai ve. Tua le a banban a kik ci leng biakna vai tu ciang article 391 e. Tua sung bang ciam ci leng ဗုဒ္ဓဘာသာသည် အမြတ်ဆုံးသော အမြတ်ဆုံးကိုးကွယ်သောဘာသာဖြစ်သည် ci dih zen e. Thum guk ni leuleu ah Kawlgam ah Khristian, Muslim, Hindu, Buddha bata, nat kukuai, lutlatsua kukuai khon si dih ci dih tua nga teng maw. Ken bel sui nui e. Hih pen hoih lo hi. Kawlgam ah Buddha bata tam pen ci zong gen kul lo. Za 80% bang pha hi uh teh. Tua ciang i gam veng ah India bang Hindu bata tan 800 bang pha hi. Hindu te constitution ah Hindu biakna tam pen biakna hi ni. Naingan do bata ci zong a se lo hi. India te i constitution ah bang hiam cih leh hih nampi namneu kideidanna hi pen action deihtak la ding hi ci bek. Tua gen lo Muslim gam ahi Malaysia, Islam gam hi ding cih pen constitution a do hi. Ganhing a kigo khempeuh a gawl a ding a si na lo ding. A kikang khempeuh sathau siangtho zang ding. Tua pen i zat kei leh pitdan liansak mahmah bek hi. Ci pen tua gen. Tua khit ciangin ah dena biakna nam li pen kicing zo lo. Ko kiangah dawi biakna om, zavui om, pausinau biakna zong om lai. Tua le hih li bekin bia lei, a dang a cian laite in bia thei nawn lo ding maw cihna tawh kibang hi. Tua sesan mihing khempeuh in a ut bangbang bia thei hi cih khat om leh pai hoih zaw lo diam ka cih pen. Mekhuai ka sung piat vua leh 43 lakah nih bekin thau kha. Ka cih ciang tuang thau khan pa pen Palawng party pan U Mai, U Mai hong khai. Khat pa pen Kawlte independent a ding tua nih in thau khan tu le. A yang lamdang ka sa khat ah mi party om leng kitang thei lo. NLD pan ka yate numei khat le ka innte numei khat siavuan a mai hong thau khan lo. A man ciang nu Khristian hi lo maw, nu pau lo. Pasian a ngawi ding maw ka cih leh ko tungsiahte cih kinial thei lo hong cin. Biakna nangawn tungsiahte cih kinial thei lo maw ka lungsim a ci. Ai ding e, 60 kum lai-a U Nun naingan do bata a cih lai-a tapidaw vevete, U Za Le Liante, U Lun Pumte pau ngam lo pi uh khat zong maw. Tua ka tua ciang ai mah ding hi ci maw. Tua thakin phawk kik kik in ci teng leh tua sikhan upadi vai maw tua hi na tua pen kizom to zo nai lo ci ni. Tua zo Hlutdaw pan bel na kong gen a ni. Tampi tak kisem e. Mipi in lunggulh tung. Tua ei sep man lo hi lo ve. Tedim gam, Tonzang gam ah tua laitakin Hlutdaw kozale pen ZCD teng bek ahi maw. Cian Khai panin ah Tedim pan nih om ta hi ven maw. A yang Pi Thong Su level pan Cian Khai pan U Cing Khat pau. tamzaw pen ei khut tungtawn a hong pai in ei sep hi. Thu khat leuleu ah hih khantohna lam bel a kumpi khangto peuh leh kuakua kumpi a sem zong, peng lam a sem zong a kipuah dih leh a kipuah loh man bek a tua mi a nuam deuh hi maw. A taktak a tua i puah tomte pen tuma kum 50 pek in ah a kah kumpi in puah leh tu tawma katte a cih daldal khong gengen ni nawn lo a kicin tak liang ding, nih vei thum vei va kilaita ding ni na. A kah kumpi kuakua in ah a puah lo. Ei Tidim khong gen kei ve ua, Naypyidaw sungah zatkot pawlkhat bang katte a zong kinuh zo nai lo pi. Hasiat uh ta. Cina tua pen kei mukhiatna pan kong gen. Tua ciang nung kum December na Bangkok ka pai ua leh Kawlten Thai pen ngen ahi, a lawng phei a hun lai khong ci zong kha men. A yang tuni tu na i ngen ahi Thai pen na i mu phial zong kum 30 na kipha nawn di lo ei. A khuasung lampite tu nei kiang bang pawlkhat in 16 pan 20 nuam mahmah hi, suakta mahmah hi ci ngei. A taktak a thuthuk tel lo hi. Gensen nai ken tua tam nih sungah U Thein Sein sep bel Zangkong le tua kimu tam pen hi. En dang phone nangawn e, 1500 free nangawn hong tung hi ve. Tua ma teng 50 hi a, ko ka pawlpi uh a nei biakinn a khat bek om e. Man zong kitohsak pen in kikhop khong ciang hello ci pusuak den kei vel in. Ta in ta bua he hun lai bang siante khun thung nung bek in a nei ve. Teng 50 mawk in i mang in dong man ngam khang e. Tua pen teng sengte hun ciang khiam ci khong in i phat luat nai kei, gensen nai kei. NLD hun sung bang Zangkong ah a kimu thei lian om lo hi. YBS bel a minung lai ve. A tua zong amau i sum hi lo in nidang a mah thah ta ci mawtaw lai teng a min khek a company om sai le din pek khat zong sai ku sai lo a min le tua bel a kimu thei maw. Tua om. Tua ciang Pasian nasem le mipil hun khat bang nak nop tak hi ci tangtang. A yang ken tham gen nung nung. Tua le nop i cih bang hiam guai lo ka ci. Suakta tak hi ci. A taktakin tuat leng mi khat ko mawhsak ci pen 66 gah zia ci khat kiman thei. Thein Sein hun a thum bek action om e. NLD hun ciang a sawm a sim om mawk hi. Lawmpa Phyu Min Thein bang a nai pen dollar teng gana ni a ci kha min tawh bang te a suai man ci khong e. Nupi nu mahmah zong e, sang naupang teng thugenna sanna piak a thei luan mansak ci khong a tam lua hi. Thein Sein in tam hi khol lo bilbel in a, a thuak kha ten a thuak in, a thuak kha lo ten suakta ci ci khong in thu tel zo lo hi a. Tua khit ciangin ah bang kimu thei lai hiam cih leh ei a tamzaw in a thu lai gil thei lo hi ve. Tuna i kum 4 le kha 10 ka kah sung dot dawh suakta het lo. Nina kong gen ve. Thu gen nuam leng zong speaker phal lo, gen thei lo. Koi sen minute 3, kuam kum leng minute 8. Tua thu khat. Pi mah party ten, tainta party lo ten, party vai, constitution vai, kum thei lo, kiphal lo, ci ngiat in a. A tua khong, a sung thung thei zen leu cia suakta lo e. Ka dot tua sung pah phot uh. Dawi tawh kau tawh kilam hi mawk hi pen, phuisamna tawh. Tua khong pen, tel zo lo e. Mipin maw, nuam mahmah hi ci. Tua ciang, tainta vai bang Monte nai ti a ci pan, dong ai pen. Hi, tainta sapi min ten di ci gengen. Ko Mon sapi pen, hun khat lai na tan 4 dong kisin. Tu tan 2 ciang kisin. Tua nangawn, a tua lai hilh ding sia, a tua mah kikoih lo. Sia teng pen part time a, sang man ciang, a nai a khasum kipia, ni tha kipia. A beisa hun lai dan man, tan 4 ciang peuhmah, ka lai hong sinsak thei leu cin ci. Dong maw, gen e, hang ki-awlmawh lo. Tu ciang leitang neihna vai bang, siante, Peter Lutdaw nang khan e ci no bang dong e. Leitang tung thu nei lo na maw. Gentehna bangin ah, sian gamah mun hoihna teng Ngiat dang bilan mi lei piang to mun khawng, suang pianna khawng. Ko a gam a pi ne sua le a miu ne ten thu nei lo, khazen nei lo. Nipi lo pana a piak ten thu nei ziau, ko nei kha lo. Tua thu khat. Nihna, ei bek kia mau kia min cin. Tua mau kia sui piang tong na dan um ci leng hong. Hita lo kho. Kum khat kum nih kho, a kho non zeng nusia ci leng. Tua pen mi lun mi zai cina. A deih khatin la thei. Tua khong ai thei lo na ziam maw. Tua ei Khamtung bang i leitang tung thu nei lo dan e. Inn laite pen migrant. Tun bel kum 30 pia cite ia. A beisa bel kum 5 kum 10 khan. Tua pen Mangkangte bawl ai. A yang zanggam leuleu ah kum 60 kum 100 hi. I England leitang maw inn mun. Tua ciang bu a pai cih nei thei. Ei kia tuam vet lo hi. A masan ka gen e. No, i cih cih i thu neih lohna a laigil thei zen leng nak nop lo ve. Tua kong mipi nop tel zo lo. Gen ngen ding mah zo hi maw suak ta lo. Tun tua te vawng Tedim gam bangah inn sungah zinan piang ve hen hong nawh khel ding ai ve. Kei ka inn mun hi ci ei let theihna om lo. Practical a kimu leh Mawtuk a galkap den pen hun khat lai-a an langte teng tam zaw ven maw. Biakna lamte inn mun ngah grant ngah sitset zong kilam khin. Galkapte nih guk kuang tun ciang nawhkhia mang e. Nia khang lamah tekui lam kituahsak. A leitang tung thu i neih loh dan, i neih lo kilam sang, i leitang tung nangawn a thu i neih zawh lopi. Tua pen practical a kilang. Mipin tua i telhuai mahmah. A kah kik NLD hun sung tua la kibawl man nai lo, kibawl zo nai lo sak ci ni maw. Tua dan in mipi na nop mahmah ei ci mawkmawk ding ken, a thu kan ding e, tel kan ding. Khatvei ciang kida kipan a kom pen lai sim ding e, kan ding, lila ding, tua i telhuai mah, telhuai mah hon khat mah. Tun zong hun na nei ua leh a beisa kum 4 kum 5 sungah Hlutdaw channel khong en kik deuh cin bang kigen. Tainta vai, i ngeina vai, zinci musapi vai pen Tainta party lo pek mah, pi mah party ten a gen khat zong lo hi. Gen om a ciang om a, a video a mi ven tuate. Tua tawm ci bang hi lo a, i mu kha kit maw. Tuate pen na kan na sim zek leu cin ci zong. Tong gen pha nuam in. Nuam hi ci pong, a nuam bang hiam ci, theihuai, telhuai e. Nophuai ci pong mawk in. Kei bang Thein Sein hun le NLD hun a kilamdan lua a nopna, a nop lohna tam thei khol kei. Nuam lo lua ci lam kei, nuam lua ci lam khol kei. A yang a thu laigil taktak ah a diakdiak in ah ei Tainta mual mite in bangmah hamphatna i ngahna kibehlapna om lo. Dena lampi tui mei sang ci khong pen sawt lai pek in ah, U Nu hun, tawnlai council hun pek in ah puah leu, a puah kul nawn lopi ding. A kipuah hak pek a, tua ko det sunga budget hong kia kipuah hi in a lamdang lua thei khol lo. Ko om kei leng a kah peuh in a sem ni le tua te ko pen a theihuai hi mahmah. Ko sep zawh thu zong hi lo. Ko tawh kituak kha ko na hi i ziau ci dan hi na. Tua pen a yang a sum pen a kah peuh kumpi sum hi. A yang leitungah kumpi budget a zek nuam hi. Mipi sum, leisung sum piang kipan tax khempeuh kigomgom, kumpi budget a zek nuam a party teng a na kituhtuh dan zaw ve hong voi tua pen i thei ding maw. Khangtosak nuam lua hiam, sum hau ding ci ngaihsun an thei kang. Tua in tua gen ding na om kei. Tua teng ci pon in lungdam in a. Ai mai ni la guan. Lungdam ei. Lungdam ei, Pu Kam Lian, thu tampi tak nang Zogam sungah nasepna ahi zongin, khua tuamtuam ah ZCD na nasepnate ahi zongin, i gam sungah sanginte, lampite, hitaleh a tuamtuam, mun tuamtuam ah nasepnate ahi zongin kicing takin ah mipi theih ding, mipite in ah kua in sem a, koi ci ban kisem hiam cih pawlkhatte in a thu tel lo, koi pan hong pai hiam cih zong tel lo kha mai thei ding ahi zongin, minam le gam a ding nasepna, minam le gam a ding kalsuanna tuni tanin ah thu laigil thu taktak tawh i Zogam ah i thuneih nadinga tuni tan a na kalsuannate uh a tangtung zo nai lo, maban tampite ah na cihtak manah Pasian mah muangin tuni-in ah i nuntakna sungah Zomite Tuni-a i lungtupte hi taleh Pu Kam Lian gen mah bangin zing ciang thai cianga kikhel pah ding, a tung pah ding zong i sa kei dinga, tuni-in ah kum 10 maw, kum 30 maw, kum 2 maw cih bang hun hong la ding hi. Ahi zongin Pu Kam Lian in a gen mah bangin thungetna hat ni, thunget tawh ma na pang ni. Pasian in ah uliante lungsim, makaite lungsim hong khelsak leh hun khat ciangin ah i gam kikhel veve ding hi. Tua ahih manin tuni-in ah hih i gam buaina sungah i gamte kemin, i gamte zunin, a puah ding, a zun ding, a kem dingin tuni-in ah hih lai munah fundraising i zonna tungtawnin ah thu hong gen ahi Pu Kam Lian tungah zong nakpi takin lungdam. Tua ciangin ah star hong piate hi taleh nakpi takin star 10, 1000, 200, 500, 100, 600, 700, 900, 1000 cih bangin hong piate khempeuh tungah nakpi takin lungdam. Tua ciangin ah YouTube ahi zongin ah hong etsak a subscribe hong piaksakte zong lungdam. Tua ciangin tu laitakin ah i lucky star one zong hong leisakte khempeuh nakpi takin lungdam hi. Topa'n thupha a zah tampi in hong pia hen aw. Na omna ciatciat uah Topa'n thupha hong pia hen aw. Zing ciangin ah ZPCC fundraising kimu kik ni in, tuni pen a hun hizah tawh a hun nunung lam hisak ni in ah, zing ciangin ah dotna hi taleh a om bangbang na kiging un la, tuni pen Kawlgam lama ding hi taleh zong zing pha sun pha ci ni in ah, nitumna lamate dingin ah in zan pha ci ni in, hunte khempeuh a khak bawl lam hi ni in ah, hun tawpna thu hong ngetsak dingin ah hih lai munah Siamah Tawi Lun maw, amah a cial hi ni ei, a lem leh. Man ka gen ding khat mangngilh kha ngei. Aw, aw. Te ta, te teng mangngilh. Dena lampi te ka sai maw. Tun Pi Ci Ngai Ma hanciamna tawh director hon khat bang khualam hong zinpi mang e. Tun myone la ngah zaw lo ve. Tun dang myone bang Zampi khawng, Dalhai khawng, i Tuimang khawng e. Khuasung a katte a tung mang e ve. Wunci Sopa zing ciang a muh ciang haza mawk hi. A yang pi ne budget hi lo mawk in Pi Thawng Su pan a tan nei lo. Ci khawng a om gige. Tua le den ka gen ding khat ah, tua ne sat kong toi tu kisai pen i Pi Thawng Su wunci U Wun in ah, U Aung Thu in gen a maw. Border hat kici na, tua pen kiten pia. Ina Faltang nesat kong toi trek hi lo maw, border hat zi, nesat zi. Tua pen Pi Thawng Su wunci zong pai to, wunci a sen, director hong pai. Tua ciang India tan man pa zong pai, kei Pu Kham Patang in zui. Tua ciangin Ciau bang a lei dawh ding pen khau khung ken ah Pi Za Li India kumpi tavuan lak ding den man hong thuk hi. A yang pen kikawm the, kimu zo, kipiang zo nai lo maw. Tua ciang Cikha zong khen man dong maw. Tua ciang hi na, dena i Duh wunci Aung Thu gen na no. Cikha le khen man kal ka cia zong kibawl ding hi, kibawl ta hi cin maw. Khen man dong ka cia tung ci mah. Tua hi na, i gam hong buai kei le bel, tua takin i border trade zong, border hat ai zong maw, a kibawl ding hi a. Tua Faltang ka pai lai bang in ah, Naypyidaw pan hong pai director pan bang gen hiam cih leh, tua a lei koih ning mun teng sei hiam cih leh, hih gimna in om thei lo ding. Bang hiam cih leh, hih nai ah custom om ding, lawaka om ding, ai ciang hih nai in mun khempeuh honkhia un cih khat bel hausate vaikhak ven maw. Tung bel a buai tawh bang tawh bang ciang tung hiam bel thei lo in a kisom tung nai kei ven. Tua khat om gige ci maw. Ka gen ding mangngilh kha in a. I pi ne budget ahi lo, Pi Thawng Su budget pan i ngah tam pek mah hi. Tua le dena ka gen, pi ne a engineering chok pang piak, i nylon katte a, haimual katte a khong pen, kua pi ne budget zong Pi Thawng Su zong hi lo. Hong piang e kei thu a cih ziau kamang kipia hi ve. Ci khong i ngah ciang zong kei hang hi a ci bel tam nung mah ve. Tua dan in a hong bilbel ci, kam pai zia lungdam ei guai vek pi na.